Бүгүн Бэрт Кут бырайыак салайааччы таһаарыытыгар Ньурба улууһун сайдыытыгар улахан кылааты киллэрбит Ньурба улууһун депутаттарын сэбиэтин председателэ Сергей Иванович Евсеевы Ксенофон Уткин аатынан норуоттар доҕордоһууларын музейыгар ыҥыран кэпсэттим. Евсеев Сергей Иванович 1990 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын институтун зооинженер идэтин, 1996 сыллаахха судаарыстыбаннай сулууспалаахха кадры квалификациялар институтун менеджер идэтин бүтэрбит. Саха Республикатын Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньаҕын Бочуот грамотатын хаһаайына, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. 1989 сылтан Бүлүү улууһун иккис, Ньурба улууһун бастакы комсомол секретарэ. 2003-2008 сылларга Ньурбатааҕы көтөр фабрикатын дириэктэрэ, 2008 сыллаахтан Ньурба улууһун депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ. Сергей Иванович, ыҥырыыбытын ылынан биһиги бу Бэрт Кут бырайыакпытыгар ыалдьыттыыргар махтанабыт уонна оттон бастатан туран үгэс буолбут курдук оҕо ааспытыттан хаҕалыахха. Холобура, эһиги хаҕана идеология олус күүстээх буолуохтаах. Оҕо эрэ барыта быраас, милиция үлэһитин буолуон баҕарар буолуо дии. Эн буллаҕына улааттаххына туох үлэһит буолуом диэн ыра санаалаах этигиний? Ото бастаан кыра олох илдьэн мин лүөччүк буолуом диэн. Оннук хас биирдии оҕо санаата буолуо. Тоҕо диэтэххэ оннук хоһооннор да бааллар этэ, ырыалар да бааллар этэ, мин лүөччүк буолуом диэн ырыаны ыллыырбын хайда эрэ санаан кэлэбин. Онтон былааныттан өйбүн-төйбүн тутан уже орто класстарга таххан баран хайда эрэ бу юридическай өттүгэр барбыт киһи диэн санаалаатым. Ол курдук тохсус кылаастаан эҥин аҕалаан били университеттарга уруйан заочнай олимпиадаларга кыттар этим. Ол гынан баран үөрэхпин бүтэрэн Дьокуускай куоракка тиийбитим. Убайым буолла миигиттэн биир сылаҕа. Кини тыа хаһаайыстыбатын факультетыгар үөрэнэ сылдьыбыта. Ону тиийэммин ол сайын тостулар ийэммин тыа хаһаайыстыбатын факультетыгар үөрэнэ киирбитим. А так оскуолабар целенаправленно ол юридический эбэтэр археолог буолуохум баар этим. Онтон холобура бу билигин олорон эрэҥҥин урукку кэмҥин анаарын көрдөххүнэ, хөпкө таба тайаммыт эбиппин дии саныыгын да? Оттон үөрэнэ сылдьаммын уже санаабытым. Бу олох аптаахтык киирбит эбиппин диэн. Оннотон туспа бэйэтин атмосферата баар буолуо. Тыа хаһаайыстыбатын факультета диэн бары тыа сириттэн кэлбит оҕолор биир иллээх дьиэ кэргэн курдук преподавателлэрбит даҕаны оннук дьоннор этилэр. Ол иһин былаанаттан бу үөрэхпин ыыспатахпын диэн санаабытым. Тоҕо диэтэххэ, именно ол хаҕаныттан сэбиэскэй былаастаҕына хапкустар игин улахандан турар кэмнэрэ бу. Онтон уже били учебный практика тиийэн үөрэнэн, онно сылдьан бараммын олох ыыспатааппын дии санаабытым. Уонна тэппитим курдук туспа олох эйгэтэ олох хахалыы, чистай бу тыаһырыттан кэлбит оҕолор наһаа иллээхтик, наһаа туохтук биир санааннан үөрэммиппит. Онтон була биһи үөрэнэр кэммитигэр өссө Якуттан арахсан институт буолбуппут. Онно өссө били туохпут диэххиний, бэйэбит бу тыа сириттэн сылдьар оҕолор институппут ягулары кытта киирсиэхтээхпит диэн, хотуохтаахпыт диэн санааттан спорт өттүгэр туох араас викториналарга, күрэхтэргэ барытыгар дьэ көхтөөхтүк 100 бырыһан кыттар этибит. Инньэ гынан буолла холобура бу 400 оҕо ол үстүү түөттүү тыһыынчалаах ягуну кытта тэбис-тэҥҥэ бары көрүҥнэргэ киирсэр буолбуппут. Ол бииргэ үөрэммит доҕотторгун кытары билигин алтыһаҕын да уонна оттон бу тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр производство оҥорон таһаарыы өттүгэр хас сыл үлэлээбиккиний? Оттон итиннэ буоллаҕына туох диэн оҕолорбутун кытта биһи бары билсэбит. Билигин өссө ити WhatsApp итими баар буолан туспа группаннаан күн аайытын хассырдыттан эҕэрдэлэһэн ким тугунан тыынарын этэргэ дылы били үчүгэйбитигэр куһааммытыгар барытыгар биир санаанан химмиир билсэ турабыт уоннаттан үгэс курдук биэстии сыл буола-буола көрсөбүт холобур били юбилейдэрбитигэр диэн онон буллартан ол чааһыгарыттан хибээс баар уоннаттан ити туох өттүгэр тыа хаһаайыстыбатын санаатыгарыттан үөрэхпин бүтэрэн бараммын бастаан үлэ көрдөөбүтүм ону буллартан Бүлүүгэ тиийбитим. Ол гынан баран бастаан оттон хопкустарта ыйыталаһан көрбүтүм оттон миэстэ суох курдук этэ. Ол иһин комсомол райкомугар киирбиппэр дьэ тыа сирин ыччатын кытта үлэҕэ инструктор наада диэннэр онно ылбыттара. Отол үлэм эмиэ биир уопсай үөрэхпин кытта сибээстээх этэ. Ол аҕаныттан били ыччат комсомольскай фирмалар, ыччат фирмалара диэннэр бааллар толору кэрийэн это били күрэхтэһии тэрийэн көмүс хотуур ыгын диэн ыччаттар күүскэ тыа сиригэр үлэлэрин эдэр коммунист хаһыакка сырдаттыга уонна кини ыытар күрэхтэригэр кыттар этибит. Онтон кэлин быллаата Ньурбаҕа кэлэн фабрикаҕа үлэлээбитим. Ол кэммин эмиэтэн наһаа үчүгэйдик саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, урут үлэлии турбут птицефабрика ыһыллан-тоҕуллан хаҥаттан хөргүтүү боппуруоһа турбута. Онно буоллааттан тутуутуттан хаҕалаан бу производствота киирэригэр үлэлээбиппинэн 5 сыл устатан үлэлээбитим. Оннуттан именно ол билигин даҕаны бу птицефабриканы бэйэм били оҕом курдук саныыбын. Ити кэпсиэҥҥэр ахтан астыҥ дии, WhatsApp баар буолан диэн. Онтон күннээҕи олоххор социальнай ситиминэн төһө туһанаҕыный? Оттон үлэ үлэ кэмигэр өттө киэһэ өттүгэр ааҕабын, холобур этэ оҕолору кытта уонна сарсыарда эрдэ туран били үлэбэр барыахпар дылы бириэмэ баар. Ол кэмҥэ өттө үлэ бириэмэтигэр телефоммун үксүгэр оттон били туора ууран элбэх мунньахтар, кэпсэтиилэр буолаллар, онно мэһэйдэппэт курдук. А так бэйэм оттон наһаа оннук үлүһүйэн хоруйааччы буолбатахпын. Тоҕо диэтэххэ үксүн ааҕабын. Ону тоһороҕор били туохтууллар сорох группаларга бу туох дьоннорбутун таһаартаан кэһиэхэ диэн баар буолааччы. Активнай уохтары. Онтон били хайдаар оннук. Онтон бэйэҥ үлэҥ билигин эппиэттээх даҕаны, элбэх бириэмэни даҕаны, ыраны даҕаны эрэйэр. Дьиэ кэргэҥҥэр төһө элбэх бириэмэни аныыгыный? Ото төһө кылларынан мин туохпун бу үлэм чааһын кэнтэн бардым дьиэбэр атаарабын диэххэ наада. Ол курдук уоппускам буоллун, уоннаттан өссө били хиэннэр кыларалара кинилэри көрсөөһүн, детсадка дии, оскуолаҕа таһыы, онно барытыгар кыттыһан уонна ол дьиэ кэргэҥҥэ мин төһөннөн элбэх бириэмэни атаара сатыыбын бииргэ. Хайыҥҥа өттүгэр уоппускалыыбыт даҕаны сиргэ сылдьарбыт өһөбүлүүбүт, сир астыыбыт, уоннаттан ойуурга да хаһынньанааһын ол барытыттан дьиэ кэргэни кыттабын. Онто холобура эн үлэҕэр уонна дьиэҕэр биир киһи дуу эбэтэр уларыйаҕын дуу? Ото үлэ диэн үлэ. Үлэҕэ олох атын сыһыан наада. Оннуттан үлэбиттэн тахан бардым дьиэбэр кэллим даҕаны мин үлэбин умнабын диэххэ. Тоҕо диэтэххэ то уже онно олох атын туох эппиэтинэс атын туох бу дьиэ үлэтигэр холобура чэ барытыгар сыстаҕаспын диэххэ наада. Иһит да уһуйуохпун дьиэ да уһуйуохпун сөп, таҥас да уһуйуохпун сөп. Оччоҕуна астаҕын астыырын буолуо. Ас астаан, таас астыбын наоборот өссө сөбүлүүбүн. Коронный бүлүүдэлээххин да? Коронный бүлүүдэ дьэтэ мин балык уонна эт өттүттэн араас ити билигин эксперименнээн арааһы бартын оҥоруохпун сөп. Оттон били бэйэм эмиэ туохтубун үчүгэй хибиэһэй этинэн ити булт аһылыгынан буһарарга балыгы араастаан буһарарга билигин техника да баар арааһа гриллэр оннук маннык туохтар ону барытын боруобалыы сатыыбын интэриэһинэй гына оҥорорго уоннаттан бэйэм икки уоллаахпын ол уолаттарым эмиэ дьиэлэригэр үрдээҕин үчүгэйдик астыыллар. Онтон ити этэн аһардыҥ дьэ холобура үлэттэн таҕыстым даҕаны үлэбин хаалларабын диэн. Оларын ити мин санаатахпына бука диэн эттэххэ эрэ оннук буолуо. Хим биир буоллаҕына бу райсовет председателэ хастырдытын киэһэҥҥи диэри бу хаха хиригэр буолбакка ол даҕаны таһыгар хим биир үлэ элбэх буолуохтаах. Ти маны хайдах тэҥҥэ аттаран сылдьаҕыный? Ата хим биир итетон дьиэҕэр дьэҥин даһаныгын. Бүгүн холобура бу маннык боппуруоһу туруордубут. Онтубутун дальше хайдах гыныахха эбит диэн. Уонна уларытан ол быыһыгар били уопсай ити атын дойду уонна атын регионнар диэтигит. Ол туохтарын кинилэр опыттарын эмиэтэн үөрэтэн дьэ онно били интернети көрүөххэ наада курдук буолар. Ол киэһэ өттүгэр били оҕолор иэннэри тууйбуттарын кэнниттэн хороҕор оннук бириэмэ баар буоллаҕына үөрэтиллэр. Уоннаттан биһиги үлэбитигэр оттон телефон нөҥүө коллегаларбытын кытта эмиэ сэһэбээстээхтик үлэлиибит. Олору бу улуус атын улуустар Россияттан председателлэрин кытта табарларын кытта биһиги бэйэбит сэһэбээстээхтик үлэлэһэбит. Манна булаттан урут өссө мин Россия Күлликилибинэ Александр Александрович Савинов куорат туга председателэ ассоциация тэрийбитэ. Ол күн бүгүҥҥэ үлэлии турар. Ол онно буллаата били бары мустаммыт, даже взностаахпыт, күрэхтэһии ыытабыт, уоннатан араас тэрээһиннэри ити хокунна таасактарына илдьиритиһэбит. Онон буллааттан маннык биир санаалаахтаргын, биир идэлээхтэргин кытта элбэхтик алтыһар, ол үлэҕэр үрдээх туһалаах буолар. Атын оройуоннар тугунан тыынан олороллорун уонна бу хокуҥҥа били көрүүлэрбит диэн бары бииргэ кыттыһаммыт оҥордохпутуна күүстээх буолар. Эн холобура бу араас эйгэҕэ, араас таһымҥа үлэлээн кэллэҕиҥ дии. Уопсай үлэҥ ыстааһа улаата хас сыл буолбута буолуой? Билигин аҕыһын бииртэн аахтахха суох буолар да. 81 сылтан. Түрдүнчэ. Түрдүнчэ сыл буолла дии. Түрдүнчэ сыл. Аха. Оннуттан араас дьону кытары алтыһан кэлбит буолуохтааххын. Оннуттан бу үлэҕэ дьон ханнык хаачыстыбатын ордук сыаналыыгыный? Самое главное, чиэһинэй буолуохха наада. Оннуттан бу эппит тылгын толорор, бары уонна халаячы үрүҥ хаачыстыбалар ити дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, дьоҥҥо баарына тиэххэ наада. Кыаллыбатаҕа кыаллыбата диэн, кыаллар былаанытын хайаан даҕаны этэн баран ону ситиһэ атыахтаахын диэн. Онто холобура бу үлэҕэ хайдах эрэ барыта халайааччы эттэ даҕаны оннук буолуохтаах диэн өйдөбүл курдук баар. Оттон элбэх проектар даҕаны ылыныллаллар, үлэ бөҕөтө ыытыллар, элбэх киһини халайыахха, угуйуохха наада. Онно да табыллыбатах проектар диэн бааллар да. Вот итиннэ туох диэн халайааччы да сокуон диэн буолуохтаах. Мин холобура бэйэм бу ити этэргэ сүүрбэттэн тахса 30 сыл халайар үлэлээтим. Онно бииргэ үлэлиир дьоммор итэҕэйэбин кинилэргэ. Уонна кинилэр бэйэлэрин ис кыахтарын арыйалларыгар туох биэриэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ бу аҥаардастыы мин эттим да халайааччыбын онон оннук буолуохтаах диэн принцип тутуллуохтаах. Дьон мнениетэ иһиллиэхтээх уонна ол бииргэ үлэлиир дьонум арыллалларыгар кыах биэриэхтээх. Холобура любой туохха ити производство буоллун, любой тэрилтэҕэ любой үлэҕэ оннук дии саныыбын. Кыаллыбатах диэн этэр буоллаххыттан механыахпар оннук улахан суох. Тоҕо диэтэххэ били бары биир санааннан команданан үлэлээтэххинэ ити боппуруостары иһин биир хайа эрэ өттүнэн киирэн ханнык эмит били кыракый тэмтэрийиитэ харбыллаҕына ону көннөрөргө тиийии именно ол команда күүһэ бэйэҥ бииргэ үлэлиир дьонуҥ били бары бииргэ түмүстэхпинэ иһин биир кыайабыт. Онтон бэйэҥ сүбэлээччилэрдээххин да үтүө сүбэһитииҥ бу үлэҥ хаамыытын даҕаны үллэстэргэр, холобур, оттон олоҕуҥ даҕаны хаамыытын үллэстэргэр иҥин кими кытары ордук саамай арыллан кэпсэтэҕиний уонна сүбэлэһэҕиний? Ото биллэн турар итиннэ киһи бу үйэтин тухары үөрэнэр диэн. Мин мылланата эдэр эрдэхпиттэн аҕам да этэр этэ, туох диэн киһи билбэтиттэн кыбыстыа суохтаах диэн. Ол иһин буоллаҕына үлэлиирим тухары туох эмэ боппуруоска мунаардахпына бу дьоннортон кыбыстыбакка ыйытар идэлээхпин. Бу маны бу хайдаҕый, бу тоҕо манныгый, холобура өйдөөбөтүм диэн. Маны сорох дьоннор били туохтууллар дии. Чэкэбис туох эрэ диэхтэрэ, эбэтэр туох эрэ диэн санааттан били бу киһи билбэт эбит диэхтэрэ диэн. Холобура мин билигин любой уулуссаттан да тахха ыйытыахпын. Бу тугу эттигин мин олоҕу өйдөөбөтүм диэн. Оннук холобура киһи кыбыстыа суохтаах, киһи тон эппитин курдук үйэтин тухары үөрэнэр диэн. Уонна мин наһаа үчүгэй учууталлардаахпын. Тоҕо диэтэххэ ити били туохха аан бастаан үлэлии кэлэн баран били эдэр ыччат сылдьан туохха мин бастакы салайааччым ол Бүлүүгэ Лазарев Анатолий Петрович диэн этэ. Ол кини холобура били хаҥа үлэлии кэлбит киһини самостоятельность биэрбитэ. Ол иһин буолуо мин олохпор бу маннык гыннахха ордук үчүгэй эбит диэн били дьоҥҥо итэҕэйэн кинилэр туохтан арыйдахха киһи туга үлэтэ тахсар эбит диэн мин санаа кэлбитим. Оннуттан бу Ньурбаҕа үлэлии кэлбитим эмиэ оттон оннуттан урукку кэмҥэ били аксакааллар диэбит курдук саастаах дьоннор элбэҕи үрдээҕин сөбүлээбиттэрэ. Ол курдук Эмэн Никифорович Романов диэн Россия председателэ этэ. Кини сразу били хайда эрэ туохха ылан диэбиккэ курдук бэйэтин били средстволанан курдук элбэхтик такайбыта. Уонна кинини кытта элбэхтик алтыһынлааппыт. Семен Михайлович Ефремов уонна Дмитрий Данилович Торохов диэн эмиэтэн үрдээх хуруксут, үрдээх бэйэлэрин үлэлэригэр эмиэ бэриниилээх чиэһинэй дьоннор этилэр. Ол кинилэр былаан эмиэттэн олох такайа үөрэтэ сылдьааччылар. Онон буллаттан ол били этэргэ дылы хаастаахтары туохтуур курдукпун. Ото билигин ханна эрэ этэ били бэйэм дьону такайар курдук. Ото эдэрдэргэ эмиэ көмөлөһө постоянно этэбин. Ааным аһаҕас, ким баҕарар, хаһан баҕарар киирэҥҥит холобура кэпсэтиэххитин, үөрэтиэххитин эттиэн холобура итинник тугу тутуһабын. Онтон эдэр дьонтон үөрэнэҕин да бэйэҥ? Эдэр дьонтон эбэһээп буолла. Билиҥҥин холобура ити эппитим курдук киһи кыбыстыа суохтаах. Сорохтор ити билигин аныгы холобура ити компьютер буоллун, ити аныгы технология киирдиннэр. Онно барытыгар кэлэммитим бу хайдаҕый бу тугуй, маны хайдах гыныахха сөбүй диэн. Онон ити туох киһи саамай главное кыбыстыы суохтаах. Уонна тиэхтээхин мин маны билбэтим, маны хатаабатым, маны давай хайдах гынабытый көмөлөһөс көмөлөс диэн. Онон ол эдэриттэн кырдьаҕаттан тутулуга суох. Бу киһи чахчы бэйэтин дьыалатын баһылыыр буоллаҕа киһи хайаан да киниттэн опыт ылыахтаах, оннуттан үөрэниэхтээх диэхиним. Бу художественнай саалатыгар холобура бу Семен быраттыы Донскойдары даҕаны, бу Александр Габышев, Дора Жиркова бу истиэндэлэригэр кэлэн туран киһи наһаа даҕаны элбэҕи оҥорбут Ньурбаттан төрүттээх художественнай деятеллэр Ньурбаҕа олорон ааспыттар эбит дии. Онтон холобура тоҕо кинилэр ааттара бу Саха сирин художественноһын туруорсубут биллэр бу Сидор Барахов, Максим Кирович Аммосов ааттарын кытары тэҥҥэ ааттаммата буолуо эн санааҕар? Тутунна уопсайынан бары тэбэккэ билэбит били репрессиялар буолбуттара. Ол кэмҥэ били дьахханыы, куттаныы курдук баар этэ. Онтон буллаҕына биһиги миһаныахпарыта бэйэбит буруйдаахпыт. Ньурба дьоно. Итиннэ буллартан туох холобур курдук эттэххэ бу Семен Николаевич Первый юбилейын оҥорорбутугар Дьокуускай куоракка тиийэ сыттахпытына биир аркы бүрүһэтэ туран этэн турар. Ити холобура бу Википедияны уонна ити тугу интернети хаһан көрдүм диэн. Онно бу Донскойдар тустарынан Степан Васильев, Михаил Мегежецкэй туһунан туох да суох эбит. Ону санаан көрбүтүм бары ньурбалар эбит. Ол аата биһиги итэҕэстик үлэлиир эппиттэр. Онтон буллааны бу кэнники сылларга итиннэ төһүрдээх элбэх хамсааһын үлэ бара турар. Онно миэхэ биһи бэйэбит көннөрүөхтээхпит диэни ити тугу барыбылы уонна дьоҥҥо сэргэҕэ билиһиннэриэхтээхпит диэн. Бу Степан Васильевич Васильев быйыл 125 сыла булар. Онно оннуттан бу архыып материалларын үөрэтэн үрдээх үчүгэй кинигэлэр таҕыстылар. Манна улатан тоһоҕолоон бэлиэтиэххэ наада именно бу кини Степан Васильев, Исидор Барахов, Максим Омосов диэн. Бу дьоннор буоллаҕына үһүөн ЦК бюротугар көрүллүбүттэрэ. Ити сүүрбэһиттэ сыллаах этэ. Онно буоллаҕына кинилэри бу Саха сириттэн Москваҕа ыыппыттара. Хата биһиги үөрүөхпүт иһин ытыалаан кээспэтэхтэрэ. Ол мунньахха буоллаҕына архыып материалларыттан көрдөххө ким Максим Омосов даҕаны Барахов да диэбэтэхтэрэ. Именно бу Степан Васильевич Васильев диэн онно Сталин бары бу дойду салайааччылар олордохторо кинилэри кытта дьэ мөккүһэ-мөккүһэ киирсэн турар. Онон буоллаҕына итиннэ механикпарата билигин бу 125 сылыгар биһиги спектакль таһаарыахпытын баҕарабыт. Ол спектакльга именно ол бүрүөт иһиттэн хайдах быһыылаахтык били көмүскэнэн таххыбыттарын туһунан оҥоруохпутун наада. Кырдьык аһарбытын курдук биһиги улуустан үрдээх элбэх киһи ити бастакы туохха быыраах баайыттан баран революцияҕа кыттыбыттара. Билигин аны икки сылынан республикабыт 100 сыла буолуохтаах. Онно олото биһиги кинилэр ааттарын үйэтитэн, бэлэмнээн Семен Николаевич Первый Донской уонна Семен Николаевич бу икки бырааттыылар. Кинилэр буоллаҕына бу инньэлээх сап курдук кыра эрдэхтэриттэн бу бииргэ сылдьаннар олох бу дьиэ кэргэн холобурун кытта көрдөрүллэр. Икки бырааттылар. Уонна оннуттан бу Саха Республиката сүүрбэкки сыллаахха бастакы наркомугар иккиэн киирбиттэрэ. Биирдэрэ үөрэх халаатыгар, биирдэрэ тыа хаһаайыстыбатын халаатыгар. Онон 100 сылга бу республика автономиятын 100 сылыгар кинилэр ааттара олох торҕонноохтук уонна киэҥник ааттаныллыаҕа дии саныыбын. Бу художественный деятеллэр диэҥҥэ киһи хайдары били автоматически диэх ходу холобура түөрт киһини ааттыыр диэн. Оччоҕуна кинилэр бу киирсиэхтэрин сөп да Киирсиэхтэрин сөп буоллаа. Тугу уларытыаххын дьон өйүн санаатын уларытыахха наада дуу, архивы кытары үлэлэһиэххэ наада дуу, эбэтэр ырдатар үлэни күүскэ ыытыахха наада дуу. Итиннэ була ырдатар үлэ күүскэ барыахтаах. Уонна мин бу аас күн бэҕэһээ биһиги бу Степан Васильев 125 сылыгар анаан комиссия үлэтин ыыттыбыт. Онно муннаттан туох диэн. Биһиги миэстэтигэр тиийэн быһаарыахтаахпыт. Холобура Максим Кирович Аммосов төрөөбүт дойдутугар Намҥа тиийэммит бу маннык биһиги киһибитин кытта бииргэ сылдьыбыттара диэн дьон тугуну Исидор Барахов кэлин Үөһээ Бүлүүлэргэ кэпсээн уоннатын Ойуунскай кэлин Таатталарга кэпсээн онтон дьэ ол бары түмүллэммит уже республикаҕа чахчы даҕаны бу дьоннор уолаттар бары бииргэ сылдьыбыттар эбит. Манна холобура холобур курдук эттэххэ бу Михаил Васильевич Михайловскай олох эдэр сааһыгар өлбүтэ. Күүрбэһэттээх астаҕар. Оттон күүрбэһэтте эдэр сааһыгар өлбүтэ 29 сыллаахха. Дьонно буолла уолаттар бары тыыннаахтар. Бары бииргэ дьэ үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онно буоллаҕына бу кинилэр киниэхэ убаастабыл туохтаан Платон Ойуунускай, Максим Аммосов, Степан Васильев бары кыттыһаннар да бу уураах таһаараллар. Сиик уураатаххар, ол уураахха буоллаҕына этиллэр бу эдэр сааһыгар өлбүт Михаил Васильевич Мегежецкэй аатын. Ньурба улууһугар иҥэриэххэ диэн. Ол иһин буолла биһи улууспут Мегежескэй диэн ааты үгэһдибитэ. Уонна буоллаҕына биһөн стипендияны ыллар. Бу ол хаана били үөрэхтээһин туга систиэмэтэ олох мөлтөх этэ. Ону хаамай үрдүкү үөрэхпит бу Саха сиригэр били партийнай кадрдары иитэр высшая партийная школа диэн баар. Онно биһөн стипендияны холобуранаабыттар. Ол курдук холобура кинилэр чиэстээн, бочуоттаан ол били бээлэрэ тыыннаахтарыгар итинник оҥорбуттара. Онно буолла бу бырааттыы Донскойдар Максимов диэн киһи баар. Василий Максимов диэн Мадьаартан төрүттээх киһи. Бу киһи эмиэ эдэр сааһыгар эмиэ суох буолбут. Ону булан 1930 сыллаахха бу Мадьаҕар оскуолатыгар баҕар ити сыыһарын буолуо гынан баран республикаҕа бастакыннан буолуо. Оскуолаҕа киһи аатын иҥэрии. Максимов Василий Иванович аатын Мадьаҕар оскуолатыгар иҥэрбиттэр. Ол кинилэр бэйэлэрэ эмиэ били тыыннаахтарыгар табаарыстарын уонна бу дьоннорун били туохтаан чиэстээн убаастабылларын көрдөрөн итинник холобура сыһыаннаһаллар этэ. Ол оннук сыһыаннаһа дьоннор бары бииргэ үлэлии сылдьыбыт дьоннорутун механиктар бииргэ ааттаныахтаахтар диэн эбит. Ол иһин итиннитин улуус дьоно эрэ буолбакка, вообще ити эппитим курдук республикаҕа биһиги итинник үлэни ыытыахтаахпыт диэн. Билигин бу Ньурба улууһугар художественность музейын туттарыыны туруорса дьоннортон эн биирдэстэрэ буолаҕын. Билигин оттон кэпсэтиилэр бараллар этэ билигин ханнык тиһиккэ тиийдэ? Оттон итиннэ туох диэн биһигиттэн дьиҥэр бастаан бастакы этапка диэбиккэ дылы Степан Васильевич 100 сааһыгар кини төрөөбүт дойдугар Бордоҥҥо музей оҥоһуллубута. Ону буоллаҕына бастаан ону туруорсан хаалааппыт. Бу музейы художественность музейа гыныахха диэн. Тоҕо диэтэххэ, ити этэн аһарбытым курдук Максим Кириллович Оҥосов аатынан музей Хатырыкка кини төрөөбүт дойдутугар онно художественность музейа. Онтон Ойуунускай киэнэ ити туохха турааччы Дьокуускай куоракка баар музей эмиэ туох художественность музейа, Исидор Барахов киэнэ художественность музейа. Ол иһин бу биһиги киһибитин били эмиэ тэҥнии сатааммыт оннук этиилэр киллэрэ сылдьыппыт. Даже мин ол Тааттаҕа били Таатта Россиятын бэрэссэдээтэлигэр тахха сылдьыбытым. Чэ быһыыга биһиги давай бары көмөлөммүт туох-туохха диэн. Эһиги эмиэ көмөлөһүҥ диэн. Ол гынан баран онтон кэлин буллаҕына биһиги били уопсай биир киһини эрэ буолбакка, биһиттэн таххыбыт дьоннорбутун барытын бииргэ тутуохханан художественность музейа наада диэн туруорсубуппут. Оннотон ити туоҕу элбэхтик туруорсан көрдүбүт гынан барбакаатын үп-харчы тугунан уонна бу ааспыт сыл үрдээх били ураты сыл буолан кыаллыбакка турар. Ол это билигин сүбэлэһэн бараммыт биһиги туох диэн бу музейбытын быйыл былырыын бутун оҥоһуллан киирбитэ үрдээх үчүгэй. Онон буллаҕына ону кэҥэтэммит ханна эрэ манна пристрой курдуктуу эбэтэр туох оҥороммут хайаан даҕаны бу художественность диэн ол аата биһиги 100 сыллаах история буоллаҕа дии. Онон буллаҕына бу кэнники үлэлээбит дьоннорбутун эмиэ умнуохуохтаахпыт диэн. Онно холобура Александра Яковлевна Овчинникова, онтон буллаҕына сыллар хонуктар ааһан иһиэхтэрэ, элбэх министрдэр үлэлээбиттэрэ, Ил Түмэн депутаттара, холобура этилэригин бары художественнай деятеллэр баар. Олор туохтарын били уопсай биһиги 100 сыллаах историябытыгар кинилэр туохтара умнуллуохтаах диэн. Холобура ол бастакылар эрэ диэн буолбакка били этабынан баран иһиэхтээх. Бэйэлэрин кэмнэригэр улахан киллэрбит дьоннор. Холобура биһиги ол министрдэрбит бу холобура 90 сыллардаах үлэлээбиттэрин иһин кинилэр үрдээх элбэх кылаат киллэрдэхтэрэ дии. Республика хайдыытын туһугар. Ол ону уонна холобура Александра Яковлевна Овчинникова хас сыл устата саха сирин хайыннаран кэллэн холобура ити туохтар кылаатын укпуттар дьоннорбутун биһи хайаан даҕаны эбэһээт билиэтиэхтээхпит. Онтон билигин холобура бу Степан Васильев аатын бу киллэрээри улахан үлэ бара турар түһүмүккэ үлэ республика үрдүнэн. Онтон чэ бу Тааттаҕа даҕаны, Намҥа даҕаны миэстэтигэр баран улахан үлэ ыытылла. Ол кэнниттэн хайдах буолар? Холобура, дөкүмүөн уларыйар да, туох эрэ ылыллар да эбэтэр дьон өйө-санаата уларыйар диэн. Биһи дьон өйүн санаатын уларытыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына ити элбэх холобура биһиги уопсай тугунан били хаба быраҕан ээ ол Степан Баһылай баатынан уулусса баар эбит диэн даже буккуйааччылар Сергей Васильевы кытта Степан Васильевы. Онон буоллаҕына биһиги бу маннык музейдары тэрийэммит биһи хайаан даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ уонна оҕолорго элбэхтик сырытыннарыахтаахпыт. Ол иһин буоллаҕына улуус салалтата, улуус баһылыга Алексей Михайлович бу музей оҥорбутугар концепциятын олох уларытыахха диэн. Дьон бары интириэһиргиирин курдук холобур. Ону то бэйэм уже бу итэҕэйдим. Манна ааспыкка кэлэ сырыттахпына эдэр ыччаттар эҥин сылдьаллара били үрдээн интириэһиргээ көрөллөр. Бу хаҥалыы туохтар киирбиттэрэ, интерактивнай туохтар киирбиттэрэ уоннаттан били подачата атын буолан кинилэр өйдүүллэр уонна ылыналлар эбит. Ол иһин буллартан музейный үлэ олох хаалыы суохтаах уонна да биһиги ити эппиппит курдук ол баары баарынан кэпсиэхтээхпит. Билигин оттон аан дойдуга туох буола турарын билэбит дии. Аҕа дойду сэриитин туһунан төһөлөөх элбэх туох искажение бара турарыттан көрөбүт. Ол курдук ол иһин бу маннык туохтарбыт хайаан да наадалар диэн. Манна дьон интэриэһин тардыхана. Дьон интэриэһин тардарга. Киһи бэйэтэ күүһүнэн хоҥнуур кыаҕа буоллаҕа дии. Ол иһин оттон ити эппитим курдук музей оҥоһуутун концепциятыгар бу музей салалтата, краеведтар, улуус салалтата ити бары биир санаа кэлэммит механикпарыттан сөптөөх улунан бардыбыт дии Уоннатан ити аныгы технологияны туттан туттуу популярна дьону тардара өссө күүһүрбүт диэн. Оннотон биллэн турар киэҥ-куоҥ буолуохтаах. Онтон бу государственность кэнин ол туспа таһараатырбыт диэн олох билэр диэннэ киһи туга ханаата олох уларыйан киириэхтээх. Онно онно тиэппитин курдук 100 сыл устатыгар холобура биһиги тугу оҥорбуппутун, кимнээх үлэлээн ааспыттарын ону били кэҥэтэр курдук. Чэ билигин аны Сергей Ивановиһы бу булт алт хаалатыгар истиэндэтигэр аҕаллым. Манна аан бастаан хараҕыҥ туохха бараҕалларый? Манна да, тэбиллэн турар бу илимҥэ, тууга диэххэ наада. Ол аата балыктыргын сөбүлүүгүн Балыктырбын сөбүлүүбүн аа. Оннуттан күөлгэ, уу чуумпуга киирэнтэн илим көрө сылдьар. Онно бу кэнники сылларга туох били умнуллубут курдук мунду мундуну туохтуур буоллум. Хайыҥ өттүгэр тууннан мундулаан холобура үрдээх интэриэһинэй уонна эмиэ үрдээх үчүгэй эбит. Тууну тохтуур. Мундуну, мундуну. Уонна ол төһө элбэх бириэмин барыгыны холобура бу бултка, алка, балыкка сылдьаҕын дуо эбэтэр кыылга эмиэ дуо? Ото улахан булка наһаа сылдьыбаппын, үнүйбэппин. Ону үксүн булаантан ити туох курдук балык өттүгэр ити эппитим курдук күөлгэ уонна хааска кус күһүҥҥү кус кубах диэбит курдук. Ото сайыҥҥы балыктааһын үһү Хайыҥҥы балык ото дьиҥэр хайыҥҥы тордук. Тоҕо ханна били бэйэҥ илим түһэрэн, онтун көрөн, даже онно биэрэккэ таххан үөрэн сиэххэ сөп. Хобону үөлэһиэххэ сөп, мундуну үөлэһиэххэ сөп. Оннук туох оттон үчүгэй дии саныыбын. Били баарын кэпсииргэр этэн аһарбытыҥ дии, бу иллэҥ бириэмэбитигэр дьиэ кэргэнинэн айылҕаҕа тахсабыт диэн, оннуттан бэйэҥ уолаттаргын эмиэ булка уһуйарыҥ буолуо дии, оннуттан эйигин бу ким интэриэс үөскэппитэй бултуур? Ото билигин иһиэннэрбин тохтубун, оттон булка интэриэһэ диэн ото били оҕо эрдэхпититтэн биһиги сайын аайы туохха барар этибит, оттуу барарбыт, оттуу барар диэппит бэһис кылаастан аҕалаан, ол окко сылдьаммыт барытын күргүөмүнэн кустуубут, ол балыктыыбыт, ол иһин били туох курдук буолааллаа дии. Барытыгар уже оскуоланы бүтэрэрбитигэр барытын билэн, атынан сылдьан, холобура тыа оҕотун курдук хас биирдии тыа оҕотун курдук оннук булка уһуллууппут, күһүҥҥү өттүгэр отон куобахха, мас көтөрүгэр сылдьар этибит. Онтон билигин холобура ити бултааһын араас буолар дибит да хорох дьонуттан били этэргэ диэри айахтарын иттинээри хорохтор көннөрүттэн дьону кытары батыһан барсаллар хорохтор буоллаҕына били иһиэрэ хуохтаҕын бултаабыт түгэннэрэ баар буолааччы эн санааҕар бу бултааһын диэн бу билиҥҥи үйэҕэ туох курдук көрөҕүн холобура Ото мин туох диэн туох диэхпин баара. Булт диэн ото били киһи кыратык аралдьыйан, айылҕаны кытта кэпсэтэн, онно эбэһээт ол элбэҕи ахсааны сыбакка байана түһэбэссэрдэн оннук диэх наада. Холобура ол 10 тууну бырахпакка, сүүрбэ илими үппэккэ, холобура дьоҕо били киһи аралдьыйан бу айылҕаны кытта кэпсэтэн туохтуур кэмэ хаамайтан мин оннук дии саныыбын. Киһи сынньанар, дууһалыы сынньанар, уоннаттан булт кэмиэрэттэн киһи туохтур дуоһуйар буолла. Онтон ити кустуургар кэрийэргин сөбүлүүгүн да эбэтэр дурдаҕа олороргун күүтэргин? Отун араас буолла. Дьэннэ хааска түөр дурдаҕа олороҕун, дурдаҕа олорор, отун Эр киһи хас биирдии киһиттэн тоҥон-хатан эмиир кус да кэлбэтэҕин иһин киһи дуоһуйан таххар. Онно эмиир кэлиэхтээх, бу кэлиэхтээх диэн да кэллэҕинэ диэн киһи олох били этэргэ дылы туох буоллаачы. Бултуйдахына үөрэн-көтөн туохтаан да хаан. Билигин бу үлэлии сылдьар үлэҥ аанын хэгэтэн көрүөххэ, билигин отто кистэл буолбатах, бу депутат буолаһатыыр киһи элбээтэ диэххэ. Депутакка дураһыйар ки эн санааҕар кини хайдах киһи буолуохтааҕый? Оттон бастатан туран эппиэтинэс баар буолуохтаах. Мин бу депутат буоллахпына миигин итэҕэйбит дьоннорго тугу оҥоруохпун сөбүй диэн уонна бу холобура инники туох ханнык тугунан хуолунан бардахпытына биһиги улууспут, нэһилиэкпит сайдарын туһугар үлэлиэхпитин сөбүй диэн кыылынан халайтарыахтаах, онно биллэн турар этэргэ ылыттан патриот киһи туруохтаах дьиһэнибин. Оннотон самый главный эппиэтинэс. Онтон ити депутатская неприкосновенность диэн баар дии. Итини үчүгэй быһааран биэрэҕин да холобура. Туох бонус биэрэр дуу, тугу гынар дуу холобура? Урут өссө күштээтэ. Билигин былаан тугу уһуллулар, почти что. Киһиттэн депутат даҕаны, боростуой да киһиттэн барыта хокун бииргэ эппиэттиэхтээхтэр диэн. Ол урут даҕаны билигин даҕаны ол неприкосновенность эрэһин диэн ханаанан халайтарбатаҕым, лично бэйэм диэн этэбин. Онно дьоннор даҕаны тоҕо били онно ыһыыллаан киирбэттэрэ буолуо диэхинэбин. Тоҕо диэтэххэ, ол туоҕутун бу кэнники бу туох өттүгэр уһуллулар. Урут буолар олох оттон өссө күүстээх этэ. Туспа депутатскай хоһунан көтөҕүн, урут буоллаан ол туох депутат буоллахына ким да эйигин массыынаҕын тохтоппот, бэрибиэккэлээбэт диэн баар этэ. Билигин оннук уҕаһа. Онон ити туох өттө уһуллубута хаама эһэптиһэним. Тоҕо диэтэххэ, эмиэ биһи бары биир туохха улууска биир униһэн, биир туохха сылдьар дьон буоллахпыт. Онтон бу бэйэҥ үлэҕин олох били ыччаты кытта үлэттэн хаҕалаабыт эбиккин холобура бу комсомол бастакы икки секретаринэн игин. Онтон билиҥҥи ыччакка холобура тэҥнээн көрдөххүнэ, то уопсайынан хайдара урукку ыччат билиҥҥи ыччаттан тэҥниир хатаммат гынан баран билиҥҥи ыччаты хайдах ыаналыаҥ этэй? То билигин ыччат үрдээх ардыылаах. Өссө олох олохпут уларыйан иһиэҕэ. Билигин эти этэрбитигэр дылы аны аҕыйах сылынан бу граница диэн суох буолуо дии саныыбын. Аан дойду ыччата барыта биир туохтаах буолуо дии саныыбын. Ону холобура просто билигин ити бэйэм туохтаан көрөрбүнэн киһи сөҕөрдө. Детсадка оҕолор кэлэллэригэр даже бу кинилэр ким даҕаны кинини бу нууччалыы үөрэппэтэҕин иһин, омук тылыгар үөрэппэтэҕин иһин үрдээх хайдыылаахтык ол ити хаҥа ити интернет ситимиттэн, YouTube каналларыттан ыланнар көрөллөр. Бу хаҥарбат, кыайан аахпат оҕолор эйэттэн кэлэн ииппэттэр. Маны булан кулаһаа диэбэттэр эт. Бэйэлэрэ булан көрө олорор буолла. Тугу көрө олороҕун диэтэххэ били ол кинилэргэ оруолу били көрүөхтээх, наадалаах темалары булан көрөллөр. Онон буллаанаттан ыччат үрдээх андылах ити эппикки курдук билигин уруккуну билигин дизэҥниир сыыһа диэн угун амматтан ити үйэлэр тухары бара турар туох отцы дети диэн ити туох эмиир мээнэҕэ эппэттэр эмиир ханнык баҕарар көлүөнэ бэйэтин билэ тугун соҥнуу сатыыр. Онон буллата биһиги хаамай хүрүн туохпут билиҥҥи ыччакка биһиги урут оннук этэ диэн соҥнуу уһуктаахпыт. Наоборот, билигин кинилэртэн биһиги үөрэниэхтээхпит. Баарын боппуруос ииппитин ыччаттартан үөрэниэххэ сөптө диэн. Ол аата биһиги бэйэбит кинилэр эйгэлэригэр киирэммит дальше оннук хайдыыга бардахпытына эрэ бу уопсай хайдыы бары диэхиннибин. Онтон билигин оҕону иитиигэ холобур ити араас методика баар. Тас даҕаны туохтара үөрэхтээхтэр даҕаны этэллэр маннык иитиэхтээххин, оннук иитиэхтээххин диэн онтон сорохтор буоллаҕына саха өйө санаата толкуйа улаҕатын диэн. Эн бэйэҥ холобургар холобура оҕолоргун иитэргэр ханнык тиһигинэн туттаҕыный уонна хайдах буолуохтааҕый дии саныыгын? Ото биһиги туспа олох омукпут. Биир ол саха дьонобит уонна бэйэбит тыллаахпыт уонна эйгэлээхпит. Дьиҥэр уопсай тугунан эттэххэ итэҕэлбит эмиэ хайдах эрэ били атын курдук. Ону була биһиэхэ үйэттэн үйэҕэ аҕалбыттарын биһиги ону тиэрдиэхтээхпит. Конечно, билигин туохтар ити сокуоннар уонна ирдэбиллэр тугу хааччахтыыр курдуктар барытын. Тоҕо диэтэххэ били ити эмиэ уруккуну кытта тэҥнээтэххэ диэн буоллаҕына киһи тыаҕа сылдьан били балааккаҕа утуйан костюрга буспут аһылыгы аһаан айылҕаны кытта алтыһан сылдьыахтаахпа. Билигин буоллаҕына хомойуох иһин хокуннарбыт ону барытын туталлар. Эбэһээт дьэ благоустроенна дьиэ буолар буолуохтаах барытын оннук диэн. Толоҕу ирдэбилэ гынан баран итиннэ билигин тыа иһэригэр это иитии вопростара уруккунан почти хааллар. Тыа оҕото тэһим биир туохха окко, маска сылдьаллар. Ол буолла кэрэхсэбиллээх. Мин биһи оттон бу эйгэбитин ыһыктыы уһуктаахпыт. Хаха баарын тухары, хахалыы хаҥарбыт тухары биһиги бу көлүөнэттэн кэлбит туоҕун илдьэ сылдьыахтаахпыт. Оччоҕуна эрэ бу норуот быһыытынан туох быһыытынан сылдьыахпыт диэханыбыт. Онон буолла ити улахан тыллар буолбатах, просто били олох иитиитэ диэн. Биһиги бу айылҕаны олоҕу кытта хибээстээх буоламмыт итиннэ ити туохпутун ыһыктыы уһуктаахпыт диэн. Ол биһи уратыбыт буолуохтаах. Олору бу хаха норуотун быһыытынан оччоҕо тылбыт, үгэспит хааллаҕына эрэ бу хаха норуота диэн аан дойдуга баар буолуохпут. А так химиниэ аалыахпыт ээ. Ата оҕолорун хиэннэрин хахалыы хаҥараллар. Ото бара хахалыы хаҥараллар, даже биһиги студенны сылдьаммыт буоллаҕына группабытыгар туох ылан турабыт. То билим аннык билим устан кэпсэтэбит, туох онно оҕолорбутун бара хахалыы аттыахха диэн. Ити аҕа сыллардаах этэ. Онон буоллаата мин оҕолорум, иэннэрим барытын хахалыы аттаахтар. Бу эмиэ хиннэрим эмиэ. Ону буоллаата хиннэрбэр буоллаана ол били онно ол туохтаах эбит билиэсэ. Эһэлэрбит аатын биэрэр буоллахтар, эһэлэрин аатын биэрэр буоллахтарына, ол тугунан көҥүллэнэр диэн курдук. Инньэ гынан буоллата ол холобура биир хиэним ол мин ааппынан Сергей диэн, уонна биир хиэммит буолла биир эһэтин аатынан Петр диэн ааттаахтар. А так бары хахалыы ааттаахтар. Оҕолорум да хиэннэрим даҕаны. Бу миэтэ биир харды курдук буолуохтаах били химинийэ баппыт туохпут биһиги үгэспит туохпут хааларын курдук диэн. Ити тоҕуһун сыллартан да күүскэ барбыта. Ол иһин буолата билигин киһи үөрэр, элбэх хахалыы ааттаах оҕолор баалларыттан. Уонна буоллартан били даже омуктар даҕаны били кыайан хаҥарыахтара хоба диир били үчүгэй баарды хаҥараллар дии. Дьаҥаардас Сардаана Трофимова үүрүһэттаана комментатор хайдахтаах курдук уонна хайдах курдук кэрэтик иһиллэрий. Сардаана вперед диэн хаһыытыылана наша Сардаана диэн оннук онон ти хахалыы аттаттан дьиҥ иһигэр хороҕо кыраһыабай баайы тигиһиллэр онон уоннаттан били урут армияҕын хыртаханааны өҕөөччүлэр хайдааһы бары нуучалыы аттааххытын диэн онон ти тоҕуһун сыллардаах көлүөнэтин хин тугу оҥордо диэханыбыт ол эмиэ дальше там баран диэханыбын тоҕо диэтэххэ уже дьон өйдөөтүлэр туохха таххарга улахан спортсменнарбыт, артистарбыт хахалыы аттаахтарын наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ, ти билигин туста сылдьар уолаттарбыт, Айаал Лазарев буоллун, Ньургун Скрябин буоллун, ким даҕаны ол туохтаабаттар. Үчүгэй баардыга аттыыллар, хаҥараллар. Онон биһиги итини наоборот тэнитэн иһиэхтээхпит. Онтон бэйэҥ бу Ньурба улууһу хайдыытыгар даҕаны хүҥкэн кылааты киллэрбит билигин даҕаны бу үлэлии сылдьар киһинэн буолаҕын. Оттон бу дойдуга бэриниилээх буолуу диэн эн ханаар хайдаа уну бээҕин ону киһинэн ааҕынаҕын да? Отон туох буолла? Хаамай главное бу дойдуга бэриниилээх буолуу диэн ити биир бастакы туга ити эттим. Мин хахабын. Оннотон били аныгылыы эттэххэ аабабар хаха хахатынан кэлэ диэн хуруктаахпын. Ол курдук холобура киһи кыбыстыы уһуктаах хаха буларбыттан диэн. Уонна буллааны ти атын да докторга хартаххата киһи били химиттэн турбакка бэйэҥ норуотуҥ, бэйэҥ тугуҥ туһунан били вопростары туруоруохтаахын. Патриот диэн бу ааспыт тыл патриотизм тыла диэн буолла. Оннуттан бу кыайыы 75 сылын тэрийэр хамыыһыйатыгар үлэлэһэммит ити элбэх тэрээһиннэри ыыттыбыт. Ол тэрээһиннэр үксүлэрэ ити онлайн буолла. Оннуттан түмүктүүр били түгэммитигэр хаама дьэ били активнайдык кыттыбыт дьоннору туох бэлиэтээтибит. Онно үүрүөм иһин былаана үксүлэрэ эдэр дьоннор бу нэһилиэктэргэ. Ол аата биһи ыччаттарбытын былаана сыыһа туохтаабата эппиттин бу холобура 75 сылга кинилэр үрдээх улахан тугу киллэрдилэр диэн этэбин. Ол аата кинилэр бэйэлэрэ итинник киллэрсиик буоллахтарына уже көлүөнэттэн көлүөнэ бэриллэн истэҕинэ үчүгэй буолуо этэ диэн. Биир өтөн бу бүгүҥҥү манна музейга турарбыт эмиэтин биир тугунан буолар. Тоҕо диэтэххэ маннык үчүгэй музейдары уонна бу маннык кэпсээтэхпинэ биһиги бу эмиэ биир патриотический биир көрүҥэ буолар. Ол иһин буоллаҕына бэйэҕит бу улуускутун, нэһилиэккитин таптааҥ диэн эбэһээт иитиэхтээхпит. Ол гынан баран итиннэ бу биһиги биир куһаҕан сирталаахпыт. Саха дьоно. Улуустаһыы. Ол улуустаһыыны оҥоруохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ биһиги так ахсааммыт аҕыйах. Ол иһин буолла түгэр буоллаатын даже биирдэ бу НБК-лар кэлбиттэригэр Иван Михайлович Андросов аҕана эһигиттэн буруйдаахха да диибит. Тоҕо диир. Иван Михайловичтыын эдэр сылдьан били коллегам ба. Кини эмиэ комсомол биһиги кытта Ону этэр тоҕо инньэ диигин диир. Оттон эһиги хассыр дойон турабын диибин. Хассыр чашка радиобун холбуубун. Халлаан туруга диигит диибин. Онтон этэҕит илин эҥээргэ диигит диибин. Онтон илин эҥээргэ диэн бараҥҥыт улуустара аттатылыгыт диибин. Онтон Бүлүү бөлөххө диигит диибин. Бүлүү бөлөх диэн бараҥҥыт улуустара аттатылыгыт диибин. Ити лиичтэн тыллар диибин. Тоҕо инньэ диигит? Оттон хас биирдии улуус ааттаах дьону ааттааҥ эһэҥэ. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр били ол били туох үлэлиһин диэммин эмиэ сводкалара эмиэ Заречье, Бүлүүскэй группа тоҕо эһэ бөлөх хараараҕыт диибин. Бары биирбит бытта, бары биир туохпут дии. Инньэ гынан эһи искусственно туу үөскэтэн аһаат диибин. Бу группалааһыны, атааннаһыыны тохтуоһаны диэн. Онтон ити этин аһардыҥ. Дьото холобура туох эмит буолар түгэнигэр диэн, һэ бу холобура пандемия даҕаны көрдөрдө. Ньурбалар наһаа түмсүүлээхтэрин көрдөрдүлэр. Онтон холобура хаха хирчэ онно көстөр хэп. Онтон буллаан хаха хиртэн ким эрэ холобура Россия таһымыгар кытта бардаҕына дьаһахалар бары бииргэ түмсэллэр дии. Онтон аны дойду таһымыгар таастахтарына аны хайа да омугуттан тутулуга суох бэйэбит бу Россия киһитэ дэбит. Ол ол тон биһи биле туох диэн эттим дьэ алаасный патриотизм бэйэбит испитигэр баар. Ол ити күннээҕи олохпутуттан ити мээнэҕэ эппэтим. Ити холобура ол күн аайы радио илиниҥэр Бүлүү бөлөх тиһэр киһи били мэйиитигэр да киирэ хааларба. Мин Бүлүү бөлөххө олорор эппин. Ол аата мин дьоннорум балар эбит. Ото күннэр географическай арастаһан буолбатах да. Ох, Ол мин киһи итини өйүгэр эмиэ атыдыҥ дьайар диэн да. Ону дьайар диибин мин. Бөлөх диэн уонна эҥээр диэн эп. Аха, интэриэһинэй Ол эбит. тылы холобура ну отон үгүс киһини ылыммыттара. Ол били НБК тугар эппиппит. Дьиҥэр туох уонна постоянно били студенты сылдьаммыт ити эппитим курдук тыа хаһаайыстыбатын факультетыгар сүрдээх үчүгэйдик иллээхтик олорбуппут. Онно биһиги туохпутугар биһиги Отой үөрэнэр холобура ити кэммитигэр онно түмсүбүт эбит араас улуустан да онно сырыттахтар олус уонна холобура эһиги университетпит туһугар бары түмсэр буоллаххыт да дии. Аха. Онно улууста диэн суох буолааччы. Даже били бэйэбит бэйэбитин туохтаһар этибит. Улуустаспаппыт диэн били хайда эрэ били түмсэн туохтаабыт. Ити тоҕуһун сыллардааҕы кэмҥэ аҕыһын сылларга үөрэммит ыччаттар туохтара буолуо диэхиним. Ол аҕаттан били уже өрөкө төҕүллүү хакабын диэн туохтар үөскээбиттэр эбит. Онон була ити туох умнуллан үчүгэй баандык биһиги уопсай туоҕунан барыахтаахпыт. Эмиэ билигин кыралаан туохтар тахаллар. Ону итини холобура туоратыахпытын наада. Та билиҥҥи ыччаттар хуох гыныахтара дьиһэннибин. Ити бүтэһик туохтара хааллар диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ ити баарына аһарбытын курдук хотуру граница да суох буолуо. Биһи оҕолорбут десятаҕыттан ким да үөрэппэтэҕин үрдүнэн аан дойдуну кытта бэйэлэрин хаастыылаахтарын кытта билигин кэпсэтэр буолуохтар. Ол ол кэрдиискэ тахыахпыт. Билигин кинилэр ити үөрэтэ олороллор. Этэбин дии, эбэһээтигэр эбээтигэр итиллибит тыа оҕото детсадка нуучалыы хаҥаран кэлэр. Эбээтин эһээтин кытта нуучалыы кэпсэтэр. Ким да үөрэппэтэҕин такайбатаҕын үрдүнэн. Кини бу тугунан эбээстэстим. Сотору кэминэн биһиги тылы да өйдүөхпүт баар. Ыччаттарбыт тугу хаҥаралларын. Кинилэр аан дойду бары биир тугунан кэпсэтиэхтэрэ. Оточчоҕун хака норуота дьэ итиннэ били этэргэ диэри бэриниилээх буолубут патриотическай тыммыт бүтэн хаалыа буолуо Онно ол иһин Уураллан хааллаҕына онно иитиэхпит биһи тугу. Ол иһин итиэтэбин. Основной туохпутун иннэ ууруохпутун наада диэн. Болҕомтобутун. Ол туохпут өппөтүн наадатыгар. Оҕолорбутун тыаҕа таһааран, аһылыкпытын аһатан, уоннатын төһө да кини эйгэтэ туохтаабытын иһин били биһиги тутан олоруохтаахпыт ба. Үгэспитин диэн. Уонна ити билигин даҕаны ити бааллар, омук ириир олорор дьоннор элбэхтэр, уже элбээтилэр. Канадаҕа буоллун, ити Монголияҕа буоллун, атын дойдуларга, Америкаҕа буоллун. Олор булата дойдуларын эҥин үрдээҕин ахталлар. Ол, ол туохтарын били чувстволарын биһиги хахаларбыт диэн тугун ирдиэхтиэх наада. Итиннэ туох туга үчүгэй баайдык бара турар. Ити бырааһынньыктар буоллахтарына, туох буоллаҕына ити дьоннорбутун били эҕэрдэ этэллэригин үчүгэй баай. Онно кинилэргэ да үчүгэй. Уонна билигин ити передачаларга холобура умнан кээспэккэлэр кэпсэтэ тураллары наһаа үчүгэй. Ол аата кинилэр били биһиги быһа биһиги дьоннорбут биһини убаастыыллар эбит уонна ылыналлар эбит диэн өйдөбүл хаалларын. Уонна омук иригэр барбыт дьоннор ити үгүстэрин тугун ааҕан көрдөххө, оҕолорун эгин хахалыы уонна билин дараа омук аатынан ааттыыллар эбит. Ол аата били химэрийбэт туһугар эмиэ кинилэр уже били хитими тута сылдьаллара уонна биһиги дьоммут ыһыктыбакка өйдүү сылдьаллара эмиэ итинник итинник гынан биһиги бэйэтэ туппут кэнники даҕаны. Ити курдук Ньурба улууһа киэн туттар салайааччыларыттан биирдэстэрэ, хорутуулаах толкуйдаах, хас биирдии ыйытыыга ураты дириҥ эппиэттээх Сергей Иванович Евсеев санаатын иһиттибит. Биэриини көрбүт эрэ киһи бу кэпсэтии кэнниттэн үгүһү анаара толкуйдаабыт буолуохтаах дии саныыбын.